Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam apolah nan ka ambo layangkan manuju buek nan lah abih di dalam kanduangan batin. Disabuik utang ikara budi, simpanan kato nan talipek. Kok di badan diri ambo dunsanak, baumpamo sampan tuo, ka badayuang galah lah patah, raso tak mungkin ka balayia. Tapi, dek cinto ka pulau nan lah lamo, niat ka tapian sajak dahulu, walau ka hanyuik di labuahan, sapian dayuang juo ka dipakai. Nak jan batilan ati sunyi, indak naraco sajo ka timbangan, paham dek aka ko lai bana. Dek adaik ngayang maraso, limbago karang budi, nan dibaok dari Balai Gadang, tandai luak Tanah Data. Tampek tumbuahnyo linguni bungo, di dakek pucuak aua batu. Nyatolah budi nan paguno, umanat dari nan tuangku. Sapian buah nak ka tangkai, nak jaleh ganggaman daun. Kok tarapuang dak nyato anyuik, kok tarandam dak jaleh basah. Aliran sungai tantu ka muaro. Ha, tarimolah salam dari ambo. Walau kito indak bajawek tangan, salamaik batamu ambo ucapkan. Limbak nan daripado itu, kok di badan diri ambo, kok janji tantu ka ambo tapati, ikara lidah tantu ka ambo muliakan. Jadi, sasuai janji nan dibuek jo padang nan diukua, ambo bajanji ka manarangkan tantang warih atau waris di Minangkabau. Jadi, nan dikatokan warih ko atau waris ko adolah urang yang manarimo warisan, tu namonyo warih. Warih manuruik adat Minangkabau tu ado duo macam. Nan partamonyo waris nasab. Nan kaduo, waris sabab. Nan dikatokan waris nasab ko, yaitunyo jatuahnyo ka waris pangkat namonyo. Waris pangkat ko dibagi pulo duo. Nan partamo, warih nan saluruihnyo. Nan kaduo, warih nan ka buliah. Baa warih nan saluruihnyo ko? Yaitunyo luruih ka ateh, luruih ka bawah. Baa nan luruih ka ateh, luruih ka bawah ko? Urang ko saranji, ciek ranjinyo. Jadi, dalam satu keturunan, yang satu ranji cako tu, itu sasuai jo keturunan garis ibu, matrilineal, itu namonyo saluruihnyo, luruih ka ateh, luruih ka bawah. Jadi, sasuai jo ranji adat Minangkabau, ya, ranji suku. Nah, dalam adat, ketentuan adat Minangkabau, itu menurut keturunan waris ibu. Urang nan iko ko sako buliah disakoi, pusako buliah dipusakoi. Artinyo, gala buliah dipakainyo, dan harato juo buliah dipakainyo. Itu namonyo warih nan saluruihnyo. Artinyo, awak nan sakaum cako, maninggalah datuaknyo, turun pulolah datuak tu ka kamanakan, dan haratonyo pun bitu juo ka bawahnyo, menurut keturunan waris ibu. Kamudian, warih nan ka buliah. Baa nan dikatokan warih nan ka buliah? Yaitunyo, dijapuik warih nasab ka nagari lain. Apobilo waris di suatu daerah tu, di suatu nagari tu habis atau punah, urang punah, mako dijapuiknyo waris nasab ka nagari lain. Sia nan dijapuiknyo tu, itulah nan dikatokan balahan. Laweh nan basibiran, panjang nan bakaratan. Contohnyo, di nagari A dulu ado situ satu kaum situ, gala datuaknyo Datuak Bandaro. Kamudian, sabahagian kamanakan Datuak Bandaro ko pindah pulo ka suatu nagari baru, banamo nagari B. Di nagari B ko kamanakan ko alah duduak samo randah, tagak samo tinggi lo di nagari, lah badiri lo datuak situ, lakek pulo gala situ Datuak Bandaro. Antaro Datuak Bandaro yang barado di nagari A, jo Datuak Bandaro nan ado di nagari B, iko namonyo babalahan. Di suatu katiko nanti, salah satu kaum Datuak Bandaro, baiak di nagari A maupun di nagari B, punah. Manjalang punah tu, dijapuiknyolah dunsanaknyo, balahannyo. Kalau seandainyo punahnyo di nagari A, mako dijapuiklah kamanakan nan padusi cako ka nagari B, dan diduduakan di nagari A, dibaok ka nagari A baliak, dipulang baliak. Dan iko ko nyo berhak manarimo sako jo manarimo pusako. Ha, di samo jo warih nan saluruihnyo cako. Sabab masih ado tali darahnyo, dasar katurunnyo masih ado. Namun hal iko tantu diteliti dek niniak mamak nan ado dalam nagari B cako, kalau punah di nagari A, di nagari A, ya, mako ditelitilah niniak mamak nagari A ko, iyo balahnyo ko indak. Caro manelitinyo lah ambo sampaikan juo dulu, itu disabuik juo laweh nan basibiran, panjang nan bakaratan. Kok manabang batunggua, mangarek bakabuangan. Diselusuri sampai sarupo itu. Nah, kaduo-duonyo ko, nan targabung dalam waris nasab ko, sako buliah disakoi, pusako juo buliah dipusakoi. Artinyo, gala buliah dipakainyo, harato buliah dipakainyo. Sado-sadonyo bisa dijaweknyo. Kamudian, nan kaduo namonyo waris sabab. Nan dikatokan waris sabab, yaitunyo basabab mangko bawarih. Ado sabab karano. Sabab karanonyo, partamo sakali, warih sabab ko dibagi tigo. Nan partamo sakali ko, warih batali adat namonyo. Ado lo batali budi atau batali ameh. Dan nan katigonyo batali buek. Nah, kini kito uraikan dulu nan batali adat. Nan dikatokan warih nan batali adat, yaitu urang nan sapasukuan. Dalam suatu suku tu, misalkannyo ado tigo datuaknyo, pangulunyo tigo, misalnyo sukunyo Piliang atau Koto Piliang, ado Datuak A, ado Datuak B, ado Datuak C. Nah, Datuak A, Datuak B, Datuak C ko, iko namonyo batali adat. Adat yang manyababkan partaliannyo, karano baa, urang nan sasuku cako tu disabuik badunsanak. Bahkan sacaro adat, ndak buliah nyo pulang mamulang itu. Ndak buliah kamanakan Datuak A, ndak buliah pulang ka kamanakan Datuak B. Urang ko namonyo badunsanak. Jadi, itu namonyo warih batali adat, ya. Kamudian, warih batali budi atau batali ameh. Jadi, warih batali budi, tali ameh cako tu, artinyo budi yang manyababkan inyo mandapek waris. Karano baiak ubuangnyo, biasonyo ko urang malakok, ya, urang malakok kapado suatu kaum, karano baiak ubuangan urang ko, ya, mako inyo dijadikanlah kamanakan. Ya. Artinyo urang datang, mulo-mulo bainduak samang dulu. Nah, dek sayanglah urang tampek awak manapek cako, mangko diangkek jadi kamanakan. Mako malakoklah awak ka inyo. Iko namonyo batali budi atau batali ameh. Mangko untuak malakok cako tu, tantu maisi adat ka nagari. Diisilah jo ameh. Bara amehnyo tu adonyo di adat salingka nagari. Diatur di adat salingka nagari tu. Nah, bermacam-macam. Ado nan sampai 10 ameh. Ado nan saameh surang, nan niniak mamak atau pangulu nan ado dalam nagari cako mandapek. Bermacam-macam, ya. Tergantunglah itu kesepakatan dari suatu nagari. Kamudian, ado nan katigo batali buek. Nan dikatokan batali buek ko artinyo talinyo dibuek, diadokan. Iko bisa tajadi kapado anak. Misalkannyo, ado satu kaum, alah punahnyo, inyo ado anaknyo. Dan anak ko alun ado lai bamamak. Alun ado bamamak di situ lai. Mako dijadikanlah kamanakan awak, alun ado malakok lai doh. Mako jadilah kamanakan awak. Misalkannyo, biaso sajo nyo tu, karano awak lah ampiang punah, mako istri awak dibaok ka urang kampuang awak. Lah gadang-gadang anak situ, mangko iko ko dibueklah tali cako, dijadikannyo kamanakan. Untuak manjadikannyo kamanakan, tantu ado lo prosesinyo, ado pulo katantuannyo, baisi pulo lah adat ka nagari. Adat diisi, limbago dituang, alua dituruik, jalan ditampuah. Mangko inyo diangkek manjadi kamanakan awak dan diakui di nagari yang basangkutan. Itu namonyo batali buek. Nan katigo-tigonyo ko, ari sabab ko, iko pusako nan buliah dipusakoinyo. Tapi nan sako ndak buliah disakoinyo doh. Artinyo gala ndak buliah dipakai lai doh. Tapi nan harato pusako buliah dipakainyo. Nah, jadi baiak batali adat maupun batali budi, batali buek, sako indak buliah disakoi, pusako buliah dipusakoi. Arti galanyo ndak buliah dipakai. Sabab biasonyo nan batali buek ko, salain ka inyo turunnyo harato cako, juo ado turun ka urang badunsanaknyo atau nan batali adatnyo. Kalau seandainyo dilakeknyo lo sako nan itu, gala nan itu, nanti akan terjadi permasalahan. Jadi, urang lah punah cako, kalau indak waris nasabnyo doh, nan datang bajapuik ka nagari lain cako, nan gala ko ndak buliah dipakai-pakai. Seandainyo gala ko dilakekkan di suatu nagari, dicubo suatu nagari, sapanjang sapangatahuan ambo, ambo telusuri ka barapo nagari, ikolah nan manjadi kalibuik dalam nagari. Parang jo harato ka sudah tu. Jadi, setelah nan batali buek, batali budi cako lah sekian tahun, lah sekian lamo manatap di daerah tu, harato nan ado di urang batali adat cako digugatnyo. Sabab bab itu, karano galanyo bapakai gala datuak cako. Ha, itu mangko ndak buliah. Jadi, karano harato nan diado dek urang batali adat cako, dek urang badunsanak cako, harato Datuak Bandaro misalnyo. Kini balakek dek urang nan batali buek atau batali budi cako Datuak Bandaro. Tantu harato nan lah dek urang badunsanak Datuak Bandaro cako dimintaknyo baliak. Ha, iko mangko ndak buliah. Ha, kini itulah nan manjadi persengketaan di tengah-tengah masyarakat awak di Minangkabau. Barabuiklah masalah harato. Jadi, dunsanak-dunsanak, di ma sajo barado, kesimpulannyo, waris manuruik adat Minangkabau babeda jo waris manuruik agamo. Waris nan ditarimo manuruik adat Minangkabau itu waris serikat. Artinyo basamo punyo, waris tu ka kaum turunnyo. Nah, jadi iko namonyo nan bajawek, nan inggok bak langau, nan titiak bak ujan. Kan duo asalnyo harato pusako tinggi cako, dek karano tambilang basi. Ha, tu mano ruko niniak moyang awak zaman dulu. Sudah tu ado pulo nan inggok bak langau, nan titiak bak ujan. Ako nan bajawek ko nyo. Ha, nan manjadi awak warisnyo. Itulah makonyo harato pusako tinggi tu ndak buliah dijua. Kalau Buya Hamka dalam bukunyo pernah ambo baco, itu mangatoan harato subahat namonyo. Artinyo harato nan dikaragui. Jadi satiok urang nan manjua harato pusako tinggi, di Minangkabau, mohon maaf ya kapado dunsanak-dunsanak lah talanjur mungkin ya. Iko nan biasonyo sumpah satia ni manuruik adat, itiak dalam aia mati kaausan, ayam dalam lumbuang mati kalaparan. Nan biasonyo urang ko, walaupun nyo lah punah, nan awak alun jo maningga lai, nan arato labiah. Sakik lah tibo. Itu silahkanlah cek di nagari masing-masing ya. Tapi sapanjang nan ambo katahui, nan lah ambo caliak ka babarapo nagari, itulah nan tajadi. Itulah waris manurut adat alam Minangkabau. Mudah-mudahan kapado dunsanak pandanga di ma sajo barado, dapek ado manfaatnyo dan bisa manjadikan iko manjadi pedoman. Jadi, kapado dunsanak-dunsanak nan lah mandanga curaian ambo tentang sako, pusako, sang sako, kaitkanlah jo waris ko. Nyo akan berkait kasado-sadonyo. Waris, sako, pusako, itu ado kaitannyo. Jadi, kito jalankanlah akal kito supayo kito bisa manghubungkannyo. Jadi, hasilnyo beko akan lebih mamahami awak tantang adat alam Minangkabau. Jadi, adat alam Minangkabau tu lah sudah barih jo balabehnyo. Lah sudah namonyo ketentuan-ketentuannyo, limbagonyo lah sudah. Jadi, pado kesempatan nan baiak ko, kapado dunsanak, ambo sampaikan juo ya. Limbago, karano ambo mambaco limbago cako, katiko takana kini, limbago nan dimaksud dalam adat bukan samo jo lembaga. Misalan, Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau, bukan itu nan limbago. Limbago tu, nan dikatokan limbago tu, yaitu sagalo sesuatu nan dimakan ilmu jo akal. Itu limbago namonyo. Jadi, limbago cako tu, ado kato-kato adat nan mangatokan ilang bana curiang di batu, tulisan limbago tingga juo. Itulah nan ambo tarang kini. Misalkan contohnyo ya, kalau bueknyo iko dulu, hasilnyo sarupo iko ah. Ndak bisa dimungkiri. Kalau urang nan malakok, harato pusako tingginyo saketek. Sabab urang nan malakok cako hanyo diagiah batanah saparumah sapalumbuangan. Walaupun ilang bana sejarahnyo, tapi kalau dicaliak maso kini, indak ka ilang limbagonyo doh. Itu ilang bana curiang di batu, tulisan limbago tingga juo. Jadi adat Minang tu jaleh, tarang. Baanyo indak lapuak dek ujan, indak langkang dek paneh. Itu dimakasuiknyo indak lapuak dek ujan, indak langkang dek paneh tu. Artinyo, ilang bana sejarahnyo, itu bisa kito caliak baliak. Bisa kito teliti baliak. Indak mungkin, ya, kalau tibo di nagari ado curiang barih namonyo. Nah, ado babarapo hal di situ, ya. Ado manyabuikkan curiang barih ni tu, ado namonyo niniak mamak limo suku, niniak mamak tujuah suku, ado niniak mamak tangah 20 namonyo. Nah, caliak sajolah, tangah 20 tu 15. Kalau ado niniak mamak limo suku, kini ko lah anam suku di situ, namo tatap niniak mamak limo suku. Nah, jadi itulah namonyo curiang barihnyo atau limbago adatnyo. Limbago tu nan dimakan mungkin jo patuik. Jadi, kalau ndak dimakan mungkin jo patuik tu namonyo angan-angan, ya. Nah, jadi, kapado dunsanak pandanga di ma sajo barado, ambo cukuikkanlah sampai di situ dulu. Talabiah takurang ambo mohon maaf, dan mudah-mudahan kalau umua lai samo panjang, kito basuo baliak pado surahan adat nan barikuiknyo. Akhia kato, banyak maaf, ambo tutuik jo mambacokan Alhamdulillahirabbil alamin, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.